mo'nn avoy sa let la parski ou kone, dan lasemenn, mo'nn fer enn konferans de pres kot mo'nn fer enn tipe le pwin sir seki mo trouv depi dezane, bann zafer ki pe ronz lakonpagni laviasion nasional. E nou kone ki, dan le siyaz de la Covid, mem ladministrater, lezadministrater, an la personn de misie Hajji Abdullah, dan so konferans de pres, li dir, la Covid, se ki, kouma dir, lagout dlo ki'nn fer debord vaz, ena bann disfonksionnman ki ti la avan Covid. Alor, Covid inn vinn zis met nou a ni dan leta ki nou ti pe ete, ek sa li rezilt de enn fason ki ti pe zer lakonpagni. Alor, mwa, mo'nn pran mo letan, plizier fwa, mo pe kas mo lagorz, mo depans mo lenerzi. Mo trouv ki, kouma dir, koumsi, ofet, on va de mal en pis. Tou sanzman, li pas par manier ki ou selekte e ki kalite dimoun ou met alatet. Zordi, pou mwa, le personn ki sont alatet ek lastriktir ki ena dan lakonpagni atraver AHL, li pa reponn ditou a okenn model ki pou fer Air Mauritius dekole, ni pou trouve osi ki pe sanze dan lagouvernans. Vwala inpe sa mo ti anvi partaz avek Premie Minis. Se ki omwin mwa, ou kone, mo pa pou kontign lager pou sanz sa konpagni la, ena plis ki 2000 anplwaye, ena tan de retrete, nou pa tann bann lavwa, ena bann sindika. Mwa, mo pe fer li parski mo santi ki sa konpagni la, inn etoufe par des interférences et des cabales, des cliques de l'interier, avek koudme bann dimoun de lexterier, an partikilie bann politisien ki o pouvwar, sirtou le rezim, mo pe dir. Me zordi, avek la Covid, nou ti ena lokazion inik pou tir bann leson e ki enn fwa pou tou nou tourn paz. Sorry, tel n'est pas le cas. Zordi, ena lakaparman, ena enn kontrol santralize otour bann dimoun ki pe ena sa soz la. Se sa ki mo ti anvi partaze avek le Premie Minis. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.